Bardzo serdecznie, z tej strony Bela i tak jak widzicie na ekranie po tytule, gramy dzisiaj w Tube Tycoon. Ja już sobie robiłem saving, ale no nie będziemy nowa gra. Hej, dobrze Cię widzieć. Witaj w wielkim i tajemniczym świecie YouTube. Jestem Bionik. Ludzie zwą mnie również profesorem YouTube. Oprowadzę Cię po tej cudownej krainie, w którą zamieszkają ludzie zdani i wyberani. Niektórzy korzystają z tego serwisu do zabawy, inni zbijają what the fuck. Zbijają. Zarabiają na nich okay. Jednakże ja jestem tu, ale... Czekaj. Super głos. To jest... Co? Okej, tutaj już nie wiem błędu. Okej, rejestrujemy się! Wpiszmy nick. To będzie... Ponieważ nie będę tutaj... No dobra, po prostu się nazywam. Jestem chłopakiem? Chyba, nie wiem. Wezmę sobie ten Unikla, bo... Albo nie, wezmę sobie taki fajny. Taki minecraftowy. I mój ulubiony kolor... Nie, w moim przypadku jest to zielony. Zarejestrujemy się. Okej, mamy 100 euro. Kurde. Dobra, kariera. Proste vlogi lub proste gry. Ja raczej gamerem. Wolę zostać gamerem. Grajmy grę, okej. Nowa seria. Sapera raczej... Dobra, czy ktokolwiek by... Jakby ja zrobił serię z Sapera, czy ktokolwiek by to oglądał? No raczej nie. Dlatego z Mario chyba zrobię. Oczywiście tutaj chodzi o Mario. Więc kupuję. Nagramy sobie z tego całą serię. Bum. I na 0 subów. Tutaj będą dużo wyświetleń jak na 0 subów. O, patrzcie, widzicie? 30, 40, 50 wyświetleń. Jak na 0 subów to jest bardzo dużo. No widzicie, tutaj na odcinku 2 114 wyświetleń. 8 subów. 21 subów. O, mam wiadomość. Przeczytajcie sobie tę chwilkę. Okej. Zróbcie sobie przerwę zaraz. Nagrałem jeszcze jeden odcinek, bo tylko na tyle mi energia pozwala. I... No właśnie, nagrywamy Mario! Tun. 100 wyświetleń? Nie, 98. Prawie. I patrzcie, jakby tak się dało naprawdę, w pierwszym dniu, w jeden dzień to jest 28 subów. Po prostu robicie sobie konto, nagrywacie sobie 4 odcinki na jeden dzień, co jest naprawdę bardzo dużo, i po prostu wrzucacie je i dostajecie 28 subów w jeden dzień. Od 0 do 28. To jest dużo. Dobra. Nagrajmy jeszcze to. I to będzie już zaraz koniec odcinka. Oczywiście ja nagrywam też 2-3 odcinki dziennie. Tak z tej samej gry. Okej. Będę musiał się już z wami żegnać, więc... Pa!